La rivalidad argentina-francesa suma un nuevo capítulo tras los dichos de Dembélé contra Balerdi. En lo que fue la victoria 5-0 del PSG sobre el Marsella, se escuchó al extremo derecho francés intercambiando palabras con el mediocampista Højbjerg, en las cuales replica: Balerdi es terrible, y lo sabes. Él sigue abriendo la boca todo el tiempo. Estas son las palabras que captó la televisión francesa y que no tardaron tiempo en viralizarse. ¿Y vos qué opinás? ¿Estuvo de más? ¿Viene de antes? ¿O simplemente son cosas de la cancha? Te leo en los comentarios.